I do da. Jadi hupasahat jampol jolo hupangke nangkin, on ma na mangatuak tu damang da. Jarang do dilehon halak songon tu ngelana. Hurasa jarang ate. Iya. Makanya dari kamu ah. Uma dia. On ma. On ma berdua. Jadi, molo tung bagak pe jam minum aen, umbaga tu pe jam minum. Sian simatua. Pasahat. Buka tu jam minum. Asa hubereng. Ndang pola ganjang dohononku. Jadi na parjolo sidohononku tu borungku. Adi na mamungka hamuna naeng parbogason. Adong do hurasa ndang adong dope sataon na bagas hamuna i ma na margaul on. Masih muda. Alai husungkun do di ho boru. Memang on nama pilihanmu dan jodohmu ningku. Mungkin inilah yang terbaik. I do hatam tu ayah dohot tu oma. Songon i muse nang tu helangku di bagasan tingki on. Ndang calon be ho hela, helangku do. Alana nantoari nunga akad nikah. Di na mulai ro ho tu bagas nami. Hurimpu do manang na anggota dewan ho ro tu jabu nami. Ala hubereng parbotak-botakna i. Alai mudah-mudahan, mudah-mudahan belum ketinggalan zaman. Karena anggota dewan itu bukan salah satunya dari pendidikan sarjana S3, S4, S5. Itu adalah perbuatan yang baik. Molo denggan diulahon ho, lumobi na marrumah tangga, lumobi do na bermasyarakat, mungkin dapotmu do angka sinta-sinta ni roham. Jadi i do na hudokkon tu helangku. Ndang na huboto hinan dope ho parsidamanikon. Ndang na huboto hinan dope ho nion anak ni laengkon. Ai anggo laengkon nunga hutanda. Ala kebetulan au sekretaris desa, sering pajumpang dohot lae on. Adong proyek na sega isan, boha inna tu au. Denggan do sude ningku. Jadi imana pe laengkon ndang dohononku, na burju do selama pajumpang dohot au. Jadi songon i do nang di helangku di bagasan on. Ingkon boi do tiruonmu songon sipat ni nion lae on. Burju marorang markeluarga, burju bermasyarakat. Alai molo hubereng do di ho, di na ro ho tu bagas nami, i nama hubereng burjum, i nama hubereng palambok pasupasungku di bagasan di haroroam na saleleng on. Alai ingkon songon i do dohonon baenonmu sahat tu au tu na sarumatua. Ingkon songon i do baenonmu dohot nantulangmu da. Unang dibaen ho. Nion adong tolu sainganmu ison ni. Tolu sainganmu. Terus terang, ini ada tiga saingan. Harus berpandailah kalian berbuat hati kepada menyenangkan orang tua, terutama kepada kami, orang tua, tulang dan nantulang. Ho tinggal mungkin di sidamanikon do. Nion borungkon mangajar do di huta on ni. Nga huparpala-palai on ni. Sikola on ni nanggo apala songon didokkon ni jolma SSSI. Tamat do nian sikolana i, hupasikolahon. Unang gabe i jadi permasalahan haduan. Molo denggan rohamuna, di sidamanikon pe toho hamuna karejo, ndang pala masalah di au. Molo mulak pe sian huta. Alai denggan ma hamuna berdiskusi untuk hari-hari. Ima tutu. Jadi, dison dipasahat hami annon ulos sitanggo rambu. On holan ulos ni tondi do on mengikat sesuatunya. Mengikat keluarga bahagia. Mengikat keluarga yang mengikat segala-galanya dalam keluarga. Jadi, pasahaton nami do ulos on annon tu ho asa las roham saluhutna. Jadi, dison adong do sipasahatonku tu helangku di bagasan on. Alai hupangke jo parjolo da. Hupangke jo parjolo. Olo, tulang. Nah, ini saya sengaja saya kasih ini jam. Kenapa saya kasih ini jam kepada hela saya? Mandapot ho na marsimatua i ne. Asa ingot ho waktu i tutu. Ini saya kasih ya. Saya kasih ini jam. Walaupun ini harga 500.000, anggaplah ini harga yang paling mahal bagimu. Ima tutu. Kenapa yang harga yang paling mahal? Karena kau harus mengingat waktu. Iya, pas. Kau harus mengingat waktu. Waktu itu adalah uang. Semua kita tahu waktu itu adalah uang. Ima tutu. Jadi molo laho pe ho tu kode, ingat waktu kembali ke rumah. Molo laho pe hu juma, ingat waktu mulak hu huta. Unang laho i juma, molo parjumamu dope sala do. Unang pajumaku. I do da, jadi hupasahat jampon, jolo hupangke nangkin, on ma na mengingat waktu da amang da. Emma tutu. Jarang do ilean halak songon on tu helana da. Hurasa jarang ate. Iya. Nga hea ibereng hamuna? Nga hea nian. On ma. On ma paduahon. Jadi, molo tung bagak pe jammi nuaeng, umbagak dope jam ni na sian simatua. Baen, pasahat jo. Buka jo jammi jo. Asa hubereng. Marnasib, marnasib ho na marsimatua i bah. Molo hurang balga nono pabalga da hela. Iya. Jadi pasang ma hela. Molo hurang balga pe inon, naung balga ma i, molo roa pe i, naung roa ma i. Pasangkan apanya itu dulu sebelum kita masukkan ini. Ho pe boru, ni on ma. On ma ibotom, holan on do ibotom da. Nah, i do, mantap. Iya. Gabe jala horas. Alai sorakna tong ma i hami. Iya, iya. Udah. I do. Gabe tulang, mantap. Nah, iya. Bagaimana? Sudah puas? Gabe jala horas. Kalau belum puas, katakan besok ya. Katakan sejujurnya, jangan ada dusta di antara kalian. Oke. Baru ini kita pasangkan lagi. Jadi, songon i ma na rohangku, molo hata ni on, aha do tahe na idokkonna i, songon ombun na rumiris ma inna, ombun na sumorop. Anak diri. Anak pe tung riris di hamu, boru pe tung torop. Emma tutu. Unang lupa gabe, ndang tarbalanjuanmuna annon i molo pala uan. Iya. Jadi, tu hamu parmusik nami. Asa ipasahat hami jo songon ulos sitanggo rambu, i ma ulos ni hela. Baen jo, alana pilihanku do parkibot on. Ribakhon. Baen. Tangkas baen. Pasahat ulos ni hela. Baen. Baen amang parmusik. Baen.